soler. Ítare te buzé de aññí bicí dami. Añáttu folanar lat asé, dosonar lat asé, aññí bicí izzot wala. Ó bázi, tui kuñrottún aró bottor. Ke? Decór mazé zamai beraitó giyé, latta habos no lama. Eçé rati añdár ette zettór mazé óiye, saádde eçé, ítare góror mazé duar asé de, toinor duar. Engori toinor duar hone kútte iban lagi. Eçé zamai kamra bútor, ór gó bandat, óre dua foredde, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Zamaiye taratari fusár lodde, "Mamu, honna mori giyé niki?" Hóde, "No bázi," hóde, "dhor lage de, eçé hone duar thélle fán lage." Te duar thélle kende? "Folana luntin laiccé fán lage de." Ela zamaire hóde, "Zamai, ekka gori duar cér gori táikko, hoi no fare." Saiyóre duargán kúliyóre saádde, ítar góror mazé fallil de kuur uggúa asé de, óibare zettór mazé dekké, "Alhamdulillah." Zamai hóde, "Mamu, thiañ faiyó niki?" Hóde, "No," hóde, "ammá de añár kuure," hóde, "kúitta maijjé de, not faiyum de. Cúkuriya te, alhamdulillah hoilam de." Ekkán hotá báfo sai. Íbaye foóila guman goijjíl de, innalillah foijjíl de, honnúa accíl de? Lunting no, luntingor fúañti tabba asé de, tar cógul thaijjíl de. Yar fore zai, zettór mazé tarár mazé kuñir uggúa faillíl de, íba ottú yar ottú ki foijjé? Alhamdulillah foijjé. Toi íbaye ítar góror kuñiroré bicí dami foijjé, naki tabbare bicí dami foijjé? Kuñiroré bicí dami foijjé de no né? Aziya íte uggúa alada hotá, añáttun aró dami honikka nai. Te hon dami óiye de, tui kuñirottún aró bottor óre. Ek lombor mazé maa boinaindóre ruki. Ó bázi, añáre thiañ hamai aní dedde no. Íbaye sóori gorí thiañ hamadde no to. Gaa bisiyóre thiañ hamadde. Hóde maincór gaat bazer niki? Maiyafuaindóttu gaat baza foré niki? Bol kéla saádde, 20 thiañr dorot de, bol kéla player tar gaat bazedde niki? Cúndor saádde no né bol kélar? Te endilla tuáñr zorbare 12,000 thiañ diyóre ítara cúndor saibálla loi zadde. Allah pake añára beggúnore buziyóre amol goríbolla toufik ata formok. Tin fadde endilla no né añára, ói né no? Ó bázi, endilla hálotor mazé aiyóre foóñici goi. Te miyanor mazé aiyóre añára en komzuri hálotor mazé Allah Rabbul Alamine erada goijjé de yián añárattún faa no foribó né? Te no kabair? Allaye te erada goijjé komzur ókkolore ki banai dibálla? Modot goríbálla. Allaye erada goijjé de mazur ókkolore modot goríbálla. Ítarare zimmadar banai dibálla. Ítarare decítta banai dibálla. Ítarare zobinor girós banaibálla. Tará no kabo né? No kabo né? Ó bázi ól, añárare zodi dec dedde óile, añárare zodi zobin dedde óile, añárare zodi zobinor malik banadde óile, ó bázi ól, zobinor malik boniyóre zobinnán solibálla tor takot asé né? Hoó sai, asé né? Ó bázi, tor añárattún eddúr takot nai de, nizor góror mazé uggúa beçi diyé de, Allah Rabbul Alamine bou diyé de, diyé né no de? Íbar malik aññí ói né no? Íbar zimmadar aññí ói né no? Aziya íbar zimmadar bútore tákonor baade beçi uare soli no farir. Farir né no farir? No farir de no né? Aziya ó bázi, beçire soli no faille zobin tor átor mazé dedde óile, e zobin yiánore tui keén goribi fán lager? E hotálla añárattún ek lombor mazé Allah Rabbul Alamine zobinor girós hoddúr banaibo hoi faro né? Añárare zobinor malik hoddúr banaibo hoi faro né? Añárattú sáhabaye keram ókkole zendilla goríyore zindigi goijjé, endilla zindigi iín añárar bútore yá foribó. Ene durot céc. Ikká zaile kuañtamot duwa bazibo. Allah pake añára beggúnore sáhabaye keram ókkolor zindigir uzu sai. Ó bázi ól, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kafere kotol no gore. Musolmane goijjé de. Aziya iín Allar nobi duniyaittú zonor fore 24 bosórot, ho bosórot? 24 bosóror mazé musolmane musolmanore maijjé de. Aijja añára 1440 hijiri Caban macór 23 taríkor rait, aijja. Bout deri ói giyói. Thaim ibár mazé aiyóre añára zodi se bazi ól, Añárattú Islam basa foredde óile, dórmo basa foredde óile, añárattún Allah Robbul Alamine ze rasta dahá diyé, Allar nobiye ze rasta dahá diyé, sahabaye keram ókkol ze torika loi soillé, añárattú torika ín loiyóre sola foribó. Ó bazi ókkol, añára hoóidde, añára yá sossorainna haçit. Kiyót? Sossorainna haçit, sossorainna haçit. Ikká dhekka foille to gudát fori inde. Ikká zodi dhekka foridde óile bazi ókkol dholla halot zettót mazé fori zaiyum boi. Engori ore zodi se gura duniyar musolman ókkol beggún loi thainto saádde. Eçé yar dórmo bodoli félai de firai farer né? Farer né? Íba yar dholla halot foijjé né no fore? Foijjé de no né? Allah pake añára beggúnore ei ducmonor ducmonittún, siyasotdaror siyasotottún Allah Robbul Alamine añára beggúnore hefazot gorouk. Amin. Beci cómoi lamba ói giyé. Añárattún bazi ókkol gór nai, tór nai. Añárattú thaim yiánor mazé muúntu aiyér de Romzan. Romzan Córifor mazé añára Allar dorbaror mazé hañdi hañdi dua magi. Allar dorbaror mazé dua magi. Añárar dua kobul no de. Pakistanor mazé bóle ek thaimor mazé zor no de. Zor no der, no der, no der, no der, no der. Ela zor dibálla hodún nuwas fora fore. Zor dibálla nuwas fora fore de, íba fora fore de, murar bútore zaiyóre. Murar ek hañsat zai, faáror hañsat zaiyóre. Faáror hañsar mazé zaiyóre, beggúlon manúic ókkol beggúlon dol ói, éçe nuwas foriyóre, Allar dorbaror mazé ottún foijjonto dua gorá foribo, zettún foijjonto zor no de. Ela manúic ókkol beggúlon dol ói. Dol ónor baade Allar dorbaror mazé nuwas dua foriyóre dua gorér, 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 gorér. Ebela dua gorér, gorér, gorér. Ebela duar mazé honó asór no ór. E thaim yiánor mazé bóle uggúa fua suwari tulaimé, ar uggúa fordawala uggúa maiyafua suwari loi asé. Hotá cúndor gorí buijjón. Íba yá Allar dorbaror mazé át tullíbar fúañti fúañti Allah Robbul Alamine zor diya cúru goijjé. Ebela thaim yiánor mazé aiyóre manúic ókkole fua íbaré dóijje goi. Ó bái, aijja añára binna fozor óite loiyóre asór ótto foijjonto endilla goríyore añára giya gorí de, dua gorí de, añárar dua kobul no ór. Tuñí engoríyore ki dua forila? Tuáñr dua loiyóre Allah taala zor diyé. Te tunor mazé hoódde, hoódde aññí dua goijjí de Allar dorbaror mazé, ibá hoódde zibá asé yá, yar mazé yá, ibá hoódde añár ma. Hoódde aññí Allar dorbaror mazé dua goijjí de, ó Allah, añár mare zibone háyate táite e foijjonto honódin uggúa alga furuc fuaye añár mare sóge no deké. Aññí aijja tor dorbaror mazé e mar usila loiyóre tor dorbaror mazé dua gorí de, ó Allah, ekka gorí zor desi na. En hoibar fúañti fúañti Allah Robbul Alamine hoódde zor diyé de. Fordawala maiyafuaye dua goijjé de no. Fordawala maiyafuar usila loiyóre ar uggúa maincé dua goijjé de. Aijja añárar bútore endilla fordawala maiyafuain nai de, dua kobul no de. Yar fore hádis ibár mazé cúruttu hoiyé de, ekzon arekzon loiyóre ki ettefak nai, ekzon arekzon loiyóre anbon. Allah Robbul Alamine sair kisíma maincór duaré kobul no goré. Ho kisíma maincór? Yián eçé no. Baitullar mazé zai, Hajar Aswador muúntun Lailatul Kodoror din ratiya zodi se Allar dorbaror mazé dua goré, toóu Allah Robbul Alamine sair kisíma maincór duaré kobul no goríbo. Hotá yián mone rakím. Ek lombor mazé mudminul khomor, 24 gónta nica hoiya. Íte 24 gónta nica hát táke. Íbar duaré Allah taala kobul no goríbo. Mani yiánor mazé nica asé de thaimor mazé Allar dorbaror mazé dua goríle ki no goríbo? Dua kobul no goríbo. Tóile manúic íba 24 gónta zodi nica hát táke, tóile íbar duaré Allah taala ki no goríbo? Kobul no goríbo. Dui lombor mazé aqul walidain. Maa bafor naforman. Maa bafor naforman. Tin lombor mazé ek musolman arek musolman loiyóre anbon. Ek musolman arek musolman loiyóre ki? Anbon. Aññí uggúa maincór loiyóre no mati. Aññí loi íba loiyóre hotábattára nái. Allah taala kiyamotor dinot íbar gunáre maf gorí no dibo. Ar uggúa asé de, ítara ítara mate, kintu dilor mazé ekkán kena táigiyói. Ono foóila uwar mazé egana egana taalluk, cúddor báiye báiye taalluk nái, cúddor sasa bái bóut gom no, endilla hálato bái hálato bái gom no, egana hoti taalluk goré siri felaiyé, kote taalluk gorí táke. Ítarar gunáre Allah taala ki no goríbo? Maf no goríbo. Sair lombor mazé manúic códun eén asé de, íbattún kena, ki hoó de, bagor kena, dhákot táa zagói. Endilla zodi kena táigiyói de óile honó musolmanolla, íbar duare Allah taala kobul no goríbo. Toi abazi ól só ebela, forda wala maiyafuainde dua goille kobul óibo de, forda sára maiyafuainde dua goille kobul no óibo. Yar fore morotfuain beggúlun ekzon arekzon loiyóre ettefak asé né? Asé né? Bazi ól decór mazé zodi ettefak ín táitam bóli añárattú eçé ano óito. Kiyá? Eén honó kanun asé né? Mahallar mazé aiyóre lunthíng duizone aiyóre maincóre zulum gorér. Mahallar mazé 10-20 zon hoicca fuain asé de, ine lunthíng inoré mariyóre gosá dibar cómot mazé eén hoilé, ó boro uware zodi buzái dibar cómot eén hoilé, ite zaiyóre folanar uzor fuare thainni diya. Étalla maijjé de. Boro uwaye tará 20 zonoré golai dibo. Eri to? Eri to né? Honódin no óito. Itaráre aró maitto de. Hotá yián honikka himmot gorí gorí faijjé né? No kabare. Ói tar fúañti uggúa aiccé de. Bolot. Ítare te buzé de, eçé aiyér yó de ín soillé. Yá yó soler. Ítare te buzé de aññí bicí dami. Añáttu folanar lat asé, dosonar lat asé, aññí bicí izzot wala. Ó bade tui kuñrottún aró bottor. Ke? Decór mazé zamai beraitó giyé, latta habos no lama. Eçé rati añdár etta zettór mazé óiye, saádde eçé ítare góror mazé duar asé de, thoinor duar. Engori thoinor duar hone kútte eban lagi. Eçé zamai kamra bútor, ór gó bandat, óre dua foredde, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Zamaiye taratari fusár lodde, "Mamu, honna mori giyé niki?" Hóde, "No bazi," hóde, "dhor lagedde, eçé hone duar thélle fán laggiye." Te duar théllile kende? "Folana lunthíng laiccé fán lagedde." Ela zamaire hóde, "Zamai, ekka gori duar cér gori táikko, hoi no fare." Saiyóre duargán kúliyóre saádde, ítar góror mazé fallil de kuñir uggúa asé de, óibare zettór mazé dekké, "Alhamdulillah." Zamai hóde, "Mamu, thiañ faiyó niki?" Hóde, "No," hóde, "ammá de añár kuñire," hóde, "kúitta maijjé de, not faiyum de. Cúkuriya te, alhamdulillah hoilam de." Ekkán hotá báfo sai. Íbaye foóila guman goijjíl de, innalillah foijjíl de, honnúa accíl de? Lunthíng no, lunthíngor fúañti tabba asé de, tar cógul thaijjíl de. Yar fore zai, zettór mazé tarár mazé kuñir uggúa faillíl de, íba óttu yar to ki foijjé? Alhamdulillah foijjé. Toi íbaye íbar, ítar góror kuñiroré bicí dami foijjé, naki tabbare bicí dami foijjé? Kuñiroré bicí dami foijjé de né? Aziya íte uggúa alada hotá, añáttun aró dami honikka nai. Te hon dami óiye de, tui kuñirottún aró bottor óre. Allah pake añára beggúnore ettefak ettehador sáte táibolla Allah pake beggúnore toufik ata formok. Cómoi beci ói giyói. Toi hoiyí de ere bútore honó zodi se onorár monor mazé hoctho aiyé fán, dilor mazé hoctho aiyé fán, endilla zodi ódde óile, ekka Allar wasta maf gorí diban. Aññí ehóno uzur tarár dóilla eto gorom gorí ere no hoi, ar aññí lamba hotá yó no hoi, aññí uggúa hádis loi ere gura waz céc gorí félai de 1.5 gonta. Uggúa foijjé de hádis íba loi ere gura waz céc ói giyé añáttu. Toi beggúne Allar dorbaror mazé eklasor sáte touba gorí. Añára bicí hótarar mazé así bazi ól. Bicí hótara. Bicí hótara. Háfe ókkole, háfe manúic gile hoódde, háfe manúic gilite gilite eddúr foijjonto gilile háyat táke né no táke? Eddúr foijjonto táke de no né? Yára eddúrot aiccé. Kiristanor galor bútore eddúrot aiccé. Eddúrot aiccé. Ó bazi ól, maiyafuaindóre yá hoilé, íin bicí aró dhoilla ói giyói maiyafuaindór hálot. Sóolo, zórfare sóolo, maare sóolo, bóinore sóolo. Háliya kiyamotor maçot aññí zodi se fañs ottó nuwás fori, tin silla háçile, bosóri silla háçile, 24 gónta zaile, 3 dinna zaile, mesabi silla háçi dóile, añár zórfa zodi marketot bera, añár maa zodi se marketot bera, añár bouwa zodi marketor mazé bera, Allar kosóm gorí hoóidde, háliya kiyamotor maçor mazé zórfa íbaye tuáñre, tuáñr bouwe tuáñre, tuáñr maye tuáñre jahannamor mazé thaniyóre loi zaibói. Kiyá? Añáre osiyot gorí faribó de, nosiyot gorí faribó de, hókum gorí faribó né? Bouwe eén goré hoi faribó né? No faribó. Zórfaye faribó né? No faribó. Maye faribó? Maye goré? No goré. Maye faillé no goré. Kintu maareyó hoi faribá de, córiyotor ultha no solibálla. Bouworeyó hoi faribá de, córiyotor ultha no solibálla. Yáto bazi ól añárar gín, hondilla ói giyé hoi faro né? Manúic uggúa bóle giya wa hálor mazé lamiyóre giya gorér. Lori uggúa loiyóre hál dhól uzainnar mazé uzan zargói. Lori uggúa loi engori guta guta giyé. Toi gura fua uggúa fusár lodde, "Dada, tui lori uggúa loi ikká uzan hoçé zor?" Hóde, "Aññí tor dadi loiyóre aññí loiyóre hóo faraidde eçé." Hóde, "Atikká?" Hóde, "Tor dadi ó," hóde, "fori giyé," hóde, "tuai sóor modde." Toi dadi zodi fori giyé de óile, "Dada, tottú tuaite emmi kena zaboré, tui ikká uzan hoçé zor?" Hóde, "Ó bazi, tui hoi no faros né ki tor dadi duniyair mazé hondilla uzan aiccé?" Hóde, "Endilla uzan aiccé de, tor dadi motor bade aiccé uzan zaibo de, biccác no gorí uzan zaibo," hóde, "tolla uzan tuaidde." Yá añárar gín endilla ói giyói. Beggúlore ze zeddúr fare eddúr. Ek lombor mazé maa boin endilla ruki. Ó bazi, aré tiya hamai aní dedde no. Íba e sóori gorí tiya hamadde no to. Gaa bisiyóre tiya hamadde. Hóde maincór gaat bazer né ki? Maiyafuaindóttu gaat baza foré né ki? Bol kéla saádde, 20 tiyar dorot de, bol kéla player tar gaat bazedde né ki? Cúndor saádde no né bol kélar? Te endilla tuáñr zórfare 12,000 tiya diyóre ítara cúndor sábala loi zadde. Allah pake añára beggúlore buziyóre amol goríbolla toufik ata formok. Tinbar durud córif fori, tinbar istigfar fori. Astagfirullah.